İsviçre düne kadar çok fakirken ne yaptı da bugünlere geldi? Ülkedeki en iyi aslında eğitim konusundaki parayı kazanan ilk 3 meslekten birisi ne biliyor musunuz? Öğretmenler. Konya'dan daha küçük, İstanbul'un nüfus olarak yarısından bile küçük olan bu ülkede kişi başı gelir 120 bin dolar. En az bir hafta burayı gezmeye ayırmanızı öneririm. Alpleri görmeden asla gitmeyin. Ola ki bir ülke burayı istila etmek isterse köprüleri uçurabilirler ve insanlarını sığınakların altına saklayabilirler. Bu ülkenin resmi bir başbakanı bile yok, biliyor musunuz? Sen çok zenginsin, paran çok. Bir yere saklaman lazım bunu sonuçta. Bankalarda da tutamıyorsun ama İsviçre'de tutabiliyorsun. Yani burada bir Ahmet abi çıkıp da ben şu ağacı keseceğim ya dahi diyemez. Dünyanın en güvenli 5 ülkesinden biri ve en uzun yaşanan ülkelerinden bir tanesi. 1500'lü yıllardan beri Vatikan'ı İsviçreli askerler koruyor. Neden koruyormuş biliyor musunuz? Sizlere iyi seyirler. Bana da harika bir İsviçre gezisi olsun. Akabinde de Fransa tabii ki. Başlıyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Yemeğimi yedim, sokağa kendimi attım. Dışarısı en az 6-7 derece daha soğumuş ve şu an -3 derece olmuş. Bu insanların neden ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm diyerek Türkiye'ye gelip Türkiye çok güzel, Türkiye'ye yerleşmek istiyoruz dediklerini daha iyi anladım. Burada yaşanır mı? Şu ağzından çıkan dumana bak. Bak, soğuğa bak. Avrupa çok hoştur ama çok soğuk. Bana ne dedirtti bana resmen. Hani hiç bu kadar soğukta gelmemiştim. Gerçekten kışın soğuğu çok sevenler vardır. Bak yine söylüyorum. Videonun başında milyon kez söyledim. Hiç benlik değil ki. Hayatımda ilk defa geliyorum. Doğru düzgün gezi anlamında dedim. Şu an donuyorum. Ağzımdan çıkan dumanlar da bunun kanıtı. Hayırlı akşamlar. Çok soğuk. Şu arada beynime oksijen gitmiyor. O kadar soğuk ki saçmalıyorum. Düşünün yani. Otele dönerken şöyle bir caddeye geldim. Dikkatimi çekti. Böyle bayağı bir insan oturmuş. Çay, kahve bir şeyler içiyorlar falan böyle soğukta. Hiç yani üşümüyorlar da. Demek ki onların genleri buna çok alışık. Bizim değilmiş. Ama hiç benlik değil. Şurada birkaç pub'a da girdim. Hatta Irish pub falan var. Hemen şurada ileride sağda. Hiçbir hareket yoklar. Belki size gösteririm dedim ama benlik değil. Ve az önce Kolmar'da fotoğraflara, videolara baktım. Orası gayet hareketli. Yani ben aslında hiçbir hata yapmadım. Dediğim gibi burası benim için sadece bir duraktı. Buradan bir beklentim de yoktu. Amacım Kolmar'ı görmekti. Ben gider yatar arkadaşlar. Ama videoyu kapatmayacağım. Neden diye soracak olursanız. Çünkü İsviçre ile ilgili size videonun başında bir söz vermiştim. Nasıl başardılar? Sabah onu anlatacağım. Ama dur, otele bir adımımı atayım. Ben artık uyusam iyi olacak. Sabah görüşürüz dostlar. Hadi iyi geceler. Günaydın. Başlıyoruz. Gezimiz Aura Sebilon su arıtma cihazlarının desteğiyle başlıyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi pazarlar. Allah'ım, kaldığımız yerden devam. Güneş bile doğmuyor buralarda. Sabah 10. Soğuk. Kışta burada çok uzun olduğu için 5 saat 6 saat gündüz oluyor. Ama kapıdan çıkarken kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Video iyi mi? Ekranlarınızın başında o sıcacık evinizde izleyin. Şaka maka. Dostlar, şu ana kadar videoyu beğendiyseniz güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Beni hangi ülkeden izliyorsanız yazın lütfen. Yorumlarda görelim. Ve aynı zamanda Instagram'da bir dünya şey paylaştım. Bir hayalin peşinde hesabımda, oradan bakarsınız. Anlık olarak böyle o kadar çok insan, yüz binlerce kişi izleyip ekranlarının başında, televizyonlarında çocuklarıyla, özellikle onlara da ayrıca selam olsun. Çocuklarınıza videolarım özellikle katma değer, böyle tarihtir, ekonomidir, işte yaşam şartlarıdır konusunda içeriklerimde ilham olmalarında şu kadarcık bir faydam varsa ne mutlu bana. Onların da gözlerinden öperim. Zaten benim bu mesleği yapmaktaki 15 yıldır amacım gençler, onlara ilham olmak. Para, pul, ünvan hepsi kazanılır. Bak,
O kadar çok insan tanıyor ki artık, şükürler olsun. Seyahat edenler özellikle uçaklarda, gittiğim yerlerde o kadar mutlu oluyorum ki, yani böyle gözleri parlayarak çocukları mesela getiriyor. Yani dün havalimanında çocuk titredi elleri, ya inanamıyorum abi seni gördüm işte diyor, şu Japonya'yı izledim, Kore'yi izledim. Vallahi gözüm doldu ya, çocuğun heyecanındaki o ilham olmakta küçücük bir faydam olduğu için, bak yine doluyor hatta. O yüzden bu işin en güzel yanı bu. Gerisi bir şekilde olur. İnsan zaten ne isterse, çalışırsa, azmederse bir şekilde yaşar. Para da kazanır, kariyer sahibi de olur. Ama bazen de işte coğrafya kaderdir olayı var ya. Yani yorumu siz yapın bu konuda. Ben buna çok inanıyorum. İsviçre'de yaşayan adamın tabii ki kaderi, coğrafyanın o şansı. Ama bizim de kaderimiz bence birbirimize ilham olup, destek olup, fikirlerimizi paylaşıp birbirimizin kaderinde küçücük de olsa fayda sağlamamız. Bak sabah daha böyle enerji doluyum ve güzel cümleler kurabiliyorum. Aklı başında. Hadi bakalım kahvaltı yapacağız. Sonra size İsviçre'yi anlatacağım. Yaklaşık olarak 8 sayfa notum var. Muhtemelen İsviçre'ye dair her şeyi biliyor olacaksınız. En azından buraya gelecekseniz hem plan hem de ülkenin bu zamana nasıl geldiğine dair tarihi bilgileri sizlere anlatacağım. Açım. Avrupa'da bir kahvaltı yapalım. Dün akşam geldiğim yer burasıydı, hatırlıyorsunuz. İlk tren garından çıktığımda. Şimdi burada bir yerde bir bagelci bulursam, bizdeki simite, ekmeğe benzeyen, arasında güzel bir şeyler koyuyorlar. Somondur, avokadodur. Öyle bir yerde kahvaltıya başlayacağım. Bir pazar sabahı İsviçre'nin Basel kentindeki sakinliği ve sessizliği görüyorsunuz. Benden başka gürültü yapan yok. Şöyle güzel bir binanın içinde La Manufacture diye bir kafe buldum. Burada kahvaltımızı yapalım bakalım. Yarıda kimseler yoktu. İşte Avrupa'da kışın başında hep genelde bu manzarayı görürsünüz. Sokaklarda incin top oynar ama soğuktan dolayı insanlar kafelerde, restoranlarda kendilerini bir anda böyle sıcak yere atarlar. Bak böyle küçücük bir yerde bile tıklım tıklım bir dünya insan var. Yer bulamadım. Hatta beni tek başıma şöyle bir yere masanın ortasına oturttular. Bagel yiyeceğiz. Şu anda dünyada yediğim en pahalı sandviçlerden birini görüyorsunuz. Aslında etrafı bir hamur. İçinde somon var, avokado var, yeşillik var, domates var. Şu 14 frank, yani yaklaşık olarak 16 euro. Avrupa'nın en pahalı ülkesi ve bir kahvaltı. Çok güzel. Çok beğendim. Bir de şöyle su söyledim. Bunun fiyatına bakmadım bile. O yüzden aklınızda bulunsun. İsviçre'de bir kahvaltı bile buna mal olabilir. Afiyet olsun. Hayatımızın en pahalı bagel'ını yediysek İsviçre'ye başlayabiliriz. Ama bildirimleri açın dedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sonraki bölümde Noel pazarlarında bunları izleyeceksiniz. Bunları arıyorduk işte abi. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Yani neyi çekeceğimi şaşırıyorum. Gerçek değil gibi. Ve itiraf edeyim, ilk izlenimime göre söylüyorum. İşte tam olarak böyle bir şey Kolmar. Böyle bir manzaraya karşı uyanacağım. Ya bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Avrupa Birliği üyesi olmayan ve buna rağmen Schengen bölgesinin bir parçası olan İsviçre'ye geldiğinizde bilmeniz gereken, yıllardır çocukluğumuzdan beri en bize anlatılan, gösterilen şey neydi? Alp Dağları, Heidi'nin çizgi filmleriydi değil mi? İşte bu dünyaca ünlü kayak merkezleri, finans merkezleri, aklınıza gelebilecek de bütün o lüksün olduğu ülke nasıl oldu da bunu başardı? Yani İsviçre daha düne kadar çok fakirken son özellikle 50-60 yılda ne yaptı da bugünlere geldi? Hadi gelin anlatalım artık. 1800'lü yıllarda yaşayan Johannes Spree'nin eseri Heidi hepimizin çocukluğuyla ünlü dedim ya size. Aslında bunu ilk anime çizgi filmine getirenler Japonlar. Sonra buradan itibaren biz bu İsviçre ülkesini tanımaya başlıyoruz. Ülkenin batısında Fransa, güneyinde İtalya, kuzeyinde Almanya, doğusunda da Liechtenstein'la Avusturya var. Yaşam kalitesi sıralamasında dünyanın birinci sırasında olan İsviçre'ye özellikle bu sınırların açılmasından sonra birçok göçmen gelip çalışmaya başlıyor. Neden? Şöyle düşünün, empati yapalım. Önce her videoda yaptığımız gibi. Bizim de sınırlarımız tamamen açık olsa, düşünün Hindistan'a, Afganistan'a kadar. Orada bir yaşam mücadelesi veren bir Hintli. Sizin şu anda mevcutta yaptığınız işte aylık 50.000 TL olsun ama geçinemiyor olun. Hayat standartlarınız iyi değil. Ama bu Hintli de yaşam mücadelesi veriyorsa, bir şekilde Türkiye'ye gelip 20.000 liraya çalışmaya razı olursa
seni işinden etmiş olur mu? Yorum sen yaz. İşte bunların da yaşadıkları şey bu. Özellikle bu zengin Avrupa ülkelerine dışarıdan gelen insanlar iş gücü için gelip para kazanıp ülkelerine dönmeye çalışıyorlar. Bu yaşam standartlarından bir parça da olsa edinmek için. Tabii yaşam standartlarının yüksek olduğu yerde genelde mutluluk da yüksek olur ve Dünya Mutluluk Endeksinde 8. sırada. Aynı sıralamada Türkiye 108. sırada. Ama buna rağmen özellikle son yıllarda intihar vakaları, insanların depresyona girmesiyle de mücadele eden, zenginliğin dertleri genelde böyledir. İntiharlar genelde çok zengin ülkelerde olur. İskandinav ülkeleri gibi. Bununla da devlet aslında mücadele ediyor. Dünyanın en güvenli 5 ülkesinden biri ve en uzun yaşanan ülkelerinden bir tanesi. 84 yaşı olduğunu söylemiştim ortalama yaşam süresinin. Ve ilginç olan şey 2000'li yıllarda hayvan haklarını ilk savunan ülke de İsviçre. Öyle ki istediğiniz gibi gidip de köpektir, kedidir, faredir sahiplenemiyorsunuz. Devlet bunlara çip takıyor. Çünkü diyor ki sen bunu 2 gün sonra sokağa atarsın. Ben senin bu vicdansızlığınla ve habitatı bozmanla uğraşamam diyor. Bunu bile denetim altına alıp hayvan haklarını korumuş bir ülke İsviçre. Dünyanın en yaşanılası 10 kentin 7'si İsviçre'de demiştim ya. Hele ki Zürih ve Bern her sene yaşanacak en iyi kentler içine giriyor ve en pahalı kentler aynı zamanda. Tabii aynı zamanda da dünyanın en pahalı bunlar şehirleri. Rekabetçi ülkeler sıralamasında da 1. sırada gelen İsviçre'nin en büyük şu andaki gelir kaynağı markalaşması. Rolex'ten tutun da Logitech, Nestle, Swatch bunların hepsi İsviçre markası. Ama aynı zamanda finans yani bankacılık ve para yönetimiyle de aslında gizli kasaları olan bir ülke burası. O gizli kasalara birazdan değineceğim çünkü tarihi birkaç detayı ve ülkenin kaybettiği anlaşmaları, davaları var. Nasıl aslında zengin olduğunu orada birazcık ucundan anlamış olacağız. Çünkü bu küçücük ülke ki Türkiye'nin 1/40'ta yaklaşık olarak da 8-9 milyon insanın yaşadığı ülkenin yeraltı kaynakları yok. Yani size Kuveyt'te ya da işte Dubai'de bahsettiğim o petrol, doğalgaz buralarda yok. Tamamen bunlarla, finansla geçinen bir, markalarla geçinen bir ülke ki öyle ki bildiğim kadarıyla dünyanın en iyi 2 tane ilaç firması da zaten yine İsviçre'den çıkma. Şimdi bana belki kızanlar olacak. Diyeceksin ki amma övdün ha. Övmedim kardeşim. Ben size bilimsel, matematiksel bir dünya kaynaktan baktım, araştırmaların özetini yapıyorum. Neyse o. Neden biliyor musun? Eğitime çok önem veriyorlar. Bu ülkedeki insanların çok büyük kısmı 4 dil konuşuyor. İngilizce, Fransızca, Almanca ve Romanşça. Ya bu 4 dilin 3 kesin konuşuluyor. Hatta öyle ki bu minicik ülkede 600'den fazla müze var ve ülkenin iddia ettiği şey şu, ben beyin göçüne de çok önem veriyorum. O yüzden 197 milletten insanı benim ülkemde görebilirsin diyorlar. Tabi bu ülkede sadece eğitim değil, el işi de çok değerli. Yani burada sadece zanaat konusunda uzmanlaşmak isteyen gençler özellikle 9. sınıftan sonra diyebiliyorum. 9 yıllık eğitimden sonra diyebiliyorum. El işine odaklanabiliyorlar. Yani birçok bu markaların arkasında aynı zamanda çok kaliteli işler, el işi uzmanlığı da geçiyor ve çok iyi paralar kazanıyorlar. Ve ülkedeki en iyi aslında eğitim konusundaki parayı kazanan ilk 3 meslekten birisi ne biliyor musunuz? Öğretmenler. Çünkü öğretmenler İsviçre'de çok değerli ve o yüzden öğretmenlerine çok iyi maaşlar veriyorlar. Yani düşünün Einstein'ın bile liseyi burada okuduğu bir ülkeden ve Bern gibi çok önemli bilimsel makalelerin çıktığı ki 25'ten fazla Nobel ödüllü var. İnternetten bakın göreceksiniz. Bu adamlar parayı aynı zamanda eğitim için de kullanmışlar. Nestle dedim ya. Bir örnek daha vereyim size. Nescafe'yi herkes biliyordur. Videoma sponsor olmadı. Keşke sponsor olsa. Niyeyse bize kimse sponsor olmuyor. Bizi sevmiyorlar galiba. Şaka maka. Hani o hızlı kahve yaparız ya. Hazır kahve. İlk Nestle markası buluyor ve ilginç bir bilgi daha söyleyeyim size. Ben de bunu yeni öğrendim. Kullandığımız internet var ya www. Yani World Wide Web demek bu. Bu 1989'da CERN kentinde icat edilmiş burada. Sütlü çikolatayı da 1800'lerde bulmuşlar. İlk numaralı banka hesapları da yine İsviçre'de bulunmuş. Bankacılıkta demiştim mi ilk yapanlardan bir tanesi diye. Şimdi dünyada kare bayrak olarak 2 ülkeden bir tanesi İsviçre olarak bilinse de buradaki bayrakların çoğu işte kırmızı, mavi, beyaz diye gidiyor. Bunlarınki haç işaretinde ama. Genelde diğer ülkelerin böyledir Avrupa'da. Dedim ya 2 ülke var. Biri İsviçre, biri Vatikan'mış. Vatikan'a birazdan geleceğim ama ona daha var. O kısmı bağlayacağız. Konya'dan daha küçük, İstanbul'un nüfus olarak yarısından bile küçük olan bu ülkede kişi başı gelir 120 bin dolar. Türkiye'de 10-12 bin dolar civarında. Ama benim bu ülkeyle ilgili dedim daha önceden hani geldim, araştırdım, videolar da yaptım. Onları izlemenizi de öneririm. Hani buraya kadar gelmişken size boş bir video yapmak istemiyorum. En azından ülkeyi anlatacağım. Hatta sonra gezi rehberi için şehirler dahi önereceğim size merak etmeyin. En ilgincime giden ne biliyor musunuz?
demokrasi anlamında dünyanın en iyi örneği olarak biliniyor İsviçre. Doğrudan demokrasinin olduğu bir ülke ve bu ülkenin resmi bir başbakanı bile yok, biliyor musunuz? Ben de dün araştırdığımda bunu ilk defa öğrendim mesela. Sebebini de hadi gelin anlatayım. Doğrudan demokrasiyle yönetilen ülkelerde bir vatandaş kalkıp da ben bu anayasanın içindeki maddeyi beğenmedim, değiştirelim deyip talepte bulunabiliyor. Bunu değiştirme hakkı var vatandaşın. Yani diyelim biz 50 bin, 100 bin kişi toplandık ve referanduma gittik. Yasa değişikliği talebinde bulunduk. İşte bu seçim sürecine, yönetimine, bu hakkını savunmaya doğrudan demokrasi deniyor. Hatta bunlar demişler ki herkese aylık maaşlara verelim deyip referanduma gitmişler. Halkın %60'ından fazlası da demiş ki hayır, buna gerek yok ve mesela bu taleplerine rağmen referanduma gittikten sonra iptal edilmiş. Ama kabul görseydi mesela aylık maaş verilecekti ülke çok zengin olduğu için. Ülkenin resmi bir başkenti bile yok. Hani Bern kağıt üstünde başkent olarak kabul görüyor ama aslında burası bile başkentleri değilmiş, biliyor musunuz? Çünkü dünyanın en idealist ve en özgür yönetim şekillerinden bir tanesi olduğu kabul gören bir federal sistemle, kantonlarla yönetiliyor bu ülke. 26 kanton ile icra ediliyor ve bütün devlet işlerini yöneten bir tane hükümetleri olsa da, yani mesela dış işlerinin kararını veren bir hükümet var ama eyaletlerin içindeki küçücük belediyelerin bile kendi meclisleri, kendi yasaları, kendi vergi toplama sistemleri oluyor. Yani düşünün, bir mahalleniz var, mahallenizde vergi toplanıyor ve bu vergi o mahallenin topladığı parayla yönetiliyor. Bu vergiyi toplayarak o mahalleyi yönetiyorsunuz. Yani ne kadar çılgınca değil mi? Hatta ben size bunu önceden yaptığım bir bölümde Berivanlar burada yaşıyordu. İsviçreli vatandaşıydı. Anlatmıştı, inanamamıştım. Biraz araştırdım. Gerçekten de öyleymiş. Hani sadece vergi olarak söyledim ama kendi polisi, kendi anayasası, kendi meclisi, kendi hükümeti, kendi polisi, kendi mahkemeleri bile oluyormuş bunların. Belki de bunu hani biraz böyle insan irdeleyince, hani burası %70 yaklaşık dağlık bir ülke, yani ulaşılamadığı için hadi siz o mahallenizde kendi kararınızı verin, ben yetişemiyorum demiş olabilir merkezi yönetimler diye de yorumlayabilirsiniz. Ve bu kantonların en büyük yönetimdeki o demokrasi hissiyatını insanlara yaşattığı şey 5-7 kişi oturup ortak bir karar vermek. Yani kolektif bir karar vermek zorundalar. Yani burada bir Ahmet abi çıkıp da ben şu ağacı keseceğim ya dahi diyemez. Şunun bile iznini alıp ona göre o süreçlerin hepsini takip ederek karar verebilir. Buradaki demokrasinin o homojen bir şekilde dağılması da dünyanın en iyi örneklerinden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Tabii anayasa değişimi, vergi politikaları, dış politika gibi birçok konuda merkezi yönetim karar veriyor ama aynı zamanda halka da bu konular soruluyormuş. O yüzden genel olarak ülke bu şekilde yönetiliyor. Bir de okuduğum bir kaynakta şey yazıyordu. Hani dünyada normalde yukarıdan aşağı doğru ülkeler yönetilir ya. Burası aşağıdan yukarıya doğru yönetilen en iyi örneğiymiş. Bu ülkenin resmi bir başkanı yok dedim ya. Burada bir 7 üyeli konsey var. Bu 7 kişiden biri her sene ülkeyi yönetiyor. Ama bu kişinin resmi bir başbakan, artık neyse cumhurbaşkanı vasfı olmuyor. Ve inanmayacaksınız belki ama İsviçre 180 yıldır böyle yönetiliyormuş. Ben bunları mesela hiç başka bir ülkede örneğini görmedim. Kaç gündür de araştırıyorum. Instagram'da da paylaştım. Hani sizlerin bu videoları izlemeniz 20-30-40 dakikanızı alıyor ama benim bunu araştırmam günler, yollarda almam günlerimi alıyor. Yani bunları okudukça da size de anlatmak istedim. Çünkü ben bunun örneğini başka hiçbir yerde görmedim. Varsa lütfen sizler yorumlarınıza yazın. Az önce size Vatikan kısmını söyledim. Onu da birazcık anlatayım. Hadi gelin. 1500'lü yıllardan beri Vatikan'ı, bu Hristiyanlığın ana merkezini, ülke aynı zamanda Vatikan dünyanın en küçük ülkelerinden biri, İtalya'nın Roma kentinde bulunuyor. İsviçreli askerler koruyor. Neden koruyormuş biliyor musunuz? İsviçreliler o işte 500 yıldır asla ihanet etmeyen, para için birilerini satmayan insanlar olarak biliniyormuş. Hatta İsviçre 1800'lü yıllardan beri savaşlarda tarafsız ve bağımsız olarak yer alıyormuş. Bu yüzden de hiçbir zaman güvenlik istikrarı bozulmamış ve bombalanmamış. Ne Birinci Dünya Savaşı'nda ne İkinci Dünya Savaşı'nda. İşte bu sayede ülke korunup dışarıdaki diğer ülkeler tarafından işgal edilmedi dedim ya. Hitler döneminde ganimetlerin çoğu İsviçre'ye gönderilmiş. Peki Hitler dönemindeki o insanlar öldükten sonra ganimetler ne olmuş? Buradaki işte fiziki kasalarda bu devlet tarafından kullanılmış. Aslında hatta bu davayı da kaybediyorlar. 2000'li yılların başında internetten bakın bir sürü haberi de var. Finanse ettiniz siz diyorlar Hitler'i ve bir meblağ ödüyorlar bunlar davayı kaybettikleri için. O yüzden bu ülke aynı zamanda gizli kutularda paraların olduğu ülke olarak bilinir. Aslında zenginliğin temeli de buradan gelir. Yani şöyle düşünün. Sen çok zenginsin, baronsun, paran çok. Bir yere saklaman lazım bunu sonuçta.
Bankalarda da tutamıyorsun ama İsviçre'de tutabiliyorsun. Çünkü İsviçre'deki bankalardaki paraları başka ülkeler sorgulayamıyor. Yani burada sizin hesap açtığınızı dahi kimse öğrenemezmiş önceden. Bunu değiştirmeye çalışıyorlarmış şeffaflaştırmak için ama özellikle işte o gelen paraları bu bankacılık sisteminde fiziki olarak tutup başka ülkeye söylemedikleri için zengin oldukları da söyleniyor. Çünkü düşünsenize, başka bir ülkenin çok zengini bir adamısınız ve düşmanı olduğunuz partiler ya da başka ülkeler sizin paranıza ulaşmak istiyor. Ne yaparsınız? Hemen İsviçre'yi dürtersiniz değil mi? Benim hesaplarımı sakın verme diye. O yüzden işte birçok ülkenin, birçok zengin abilerin burada paraları olurmuş, çok da fazla konuşulmazmış. İşte bu kadar güvenli olduğunu söyledikleri ülkede 300 binden fazla dağların altında sığınaklar var. Yani ola ki bir ülke burayı istila etmek isterse köprüleri uçurabilirler ve insanlarını sığınakların altına saklayabilirler. Tanklara kadar varmış. Aynı zamanda da dünyada en çok silahlanmanın olduğu ülke. Burada insanlar askerlik zorunlu olduğu için askerlik bittiğinde, ki 18 yaş diye biliyorum, 2 sene falan sürüyor ama böyle ara ara yapıyorlar. Askerlik bittiğinden itibaren silahlarını alıp bireysel olarak tutabiliyorlarmış ama bu yasayı da değiştiriyorlarmış. O yüzden dünyada da hemen savaşmaya hazır, ki hiç savaşmasalar da bir ordusunun olduğunu iddia ediyor İsviçre. Aslında bu ülkenin nüfusunun %75'i kentlerde, düz yerlerde yaşıyor. Ama İsviçre'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bir gün arabayla giderseniz, ki kesinlikle öneririm. Böyle bir road trip diyorlar ya, yolculuk yapın araçla. Göreceksiniz ki neredeyse yaşam olmayan hiçbir nokta yok. Dağlarda böyle bir gidersin. Hani bizim Rize, Artvin, Trabzon taraflarında da olur ya. Buraya nasıl çıkıp yer yaptınız, ev yaptınız, yaşıyorsunuz, ne var diye. İşte onun benzerini burada görüyorsunuz. Ve bu insanlar da yüzyıllardır burada yaşayan insanların torunları ve aynı zamanda bu şekilde ülkenin aslında bir tarım ve hayvancılık sektörü de var. Yani dünyanın en iyi etleri, dünyanın en iyi peynirleri, sütleri burada diye iddia ediyorlar ve gerçekten de çok iyi bir tarım ve hayvancılık görürsünüz burada. Ama tabii burası aynı zamanda bir kurallar ülkesi. Yani kafama göre gelip de şu ağacı kesemem, şu çimi bozamam dedim ya. Yasa şöyle diyor. Tabii çok iyi yanlarını anlattık. Biraz da kötü yanlarından bahsedelim. Çok cezalar ülkesi. Yani hız sınırı, bahçenizdeki o çime dahi bakmak, ağacın yapraklarına, dallarına kadar bakmak devletin kontrolü altında. Kafanıza göre hiçbir şey yapamıyorsunuz burada. Hayat çok pahalı gerçekten. Yani burası hani tamam geliri çok iyi ama gider de çok fazla. Özellikle Zürih gibi böyle merkezi kentlerde kiralar 2000-3000 franklarda. Hal böyle olunca geçim derdi de çok zor. O yüzden paranız yoksa burada yaşayamıyorsunuz. Ve çalışmak zorundasınız ki insanlar burada kafalarına göre plan yapmazlarmış. Yani hadi akşam ne yapıyoruz ya deyip bir anda karar vermezlermiş. Çünkü hep bir planlı yaşamak zorundalar Almanlar gibi. İşte bu yüzden arkadaş edinmek, ilişkiler kurmak da zor olabiliyormuş İsviçre'de. Ve videonun başından beri ağladığım, belki hani beni eleştirenler olur. Ne ağladım be kardeşim diye de. Benim bedenim soğuğa tepki veriyor. Fethiye'de yaşayan insanız. Ben daha geçen hafta tişörtle geziyordum kış ortasında. O yüzden bu tamamen genetik bir alışkanlık. Alışmadığım için de, ki videonun başında da söyledim, ben bunu tecrübe etmeye geldim. Hiç benlik değil bu soğuklar. Belki siz çok seversiniz. Ama ben bir sonraki bölümde Kolmar'da çok keyif alarak bunu unutacağımı düşünüyorum. Niye soğuk dedim? 8 ay, 10 ay çok soğuk arkadaşlar burası ve bana da sorarsanız gezmek için en iyi dönem ne zaman biliyor musunuz? Böyle Mayıs'tan Eylül'e kadarki dönem. Özellikle Berliner Express'i, Glacier Express gibi trenlerle dünyanın en iyi yolculuklarını yapabilirsiniz. Interlaken, işte Luzern taraflarına gidip harika köyler görebilirsiniz. Kafanızı kaldırdığınızda göreceğiniz bütün dağlar teleferiklerle birbirine bağlı. Bunları keşfedebilirsiniz. Ben ülkenin en doğusundan en batısını kaç kere gezdim ve sizlere anlattım. O yüzden en az bir hafta burayı gezmeye ayırmanızı öneririm. Alpleri görmeden asla gitmeyin. Özellikle Alplerin arka tarafında olan o İtalya'nın Dolomitler bölgesi vardır. Burayı da arabayla, trenle mutlaka görmenizi öneririm. Harikadır. Ülkeyi gezmek için 3 alternatifiniz var. Araba kiralayabilirsiniz. Yolculuk yaparken böyle road trip dediğim olay. Bir İsviçre ya da Interrail Pass alıp bir tane bilet alıyorsunuz. Belirli süreli geçerli, baştan parasını ödüyorsunuz. Neredeyse o süre boyunca hiçbir trene ekstra para ödemiyorsunuz. Verdiğiniz o PES'in, akbil gibi düşünün bizim İstanbul'daki. İçini doldurduğunuz bir haftalık, işte aylık kullanımı oluyor. Bunları araştırın, bunları yapabilirsiniz. Üçüncü alternatif de otobüsler. Birçok yere otobüsle rahat ulaşabiliyorsunuz burada. Bunların detaylıca açıklamaya her şeyini bırakacağım. Sizlere benim yazdığım web sitemdeki yazılarım Interrail ile ilgili özellikle çok güzel kaynak olur.
Gelin bu şekilde bu ülkeleri gezin derim. Ben sizlere bu yolculuğumu anlatarak tecrübemi aktarmaya çalıştım. Hem İsviçre'yi anlatmak istedim hem de Noel pazarlarına nasıl plan yapılır. Onu canlı canlı benim tecrübesizliğimden faydalanarak sizin yapmanız ya da yapmamanız gereken şeyleri anlatmaya çalıştım. Hanımlar, beyler, biliyorum şu ana kadar videoyu izledin ama o yüzden ne yapacaksın? Nasıl konuşmuştuk videonun başında? Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Böyle ekranlarınızın başında oturarak size umarım bu geldiğim yolculuğu anlatabilmişimdir. Koşturuyorum fark ettiyseniz bir yandan. Çünkü Kolmar'a tren bileti buldum. Sonraki bölümde o işte dünyaca ünlü Noel pazarının en iyi olduğunu iddia ettikleri yere sizleri götüreceğim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Her şeyi açıklamaya bırakacağım. Oradan bakarsınız. Ben yandım, siz yanmayın videosu gibi oldu. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sevilon Unique sundu.